Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile añára yala isma mutamakkin, isma gair mutamakkin. Isma gair mutamakkinor ancto kisim fori felaiyí. Ziíne erafore zaga node, Arobi walaye zendilla likké, héndilla tái zaiboi deri. Zobor doinna aliyó zendilla likké héndilla tái zaiboi. Masalan, haulai asé, haza asé, huwa asé, asma ishara asé, asma mosula asé. Añára híinore zendilla foijjí, akérottún hórkot diyóre, kiyóre feddi foijjí, kiyóre zobor, kiyóre zer, kiyóre jozom. Zendilla foijjí, héndilla tái zaiboi diya. Kiyamot bor mori baade yó. Híinore hoóde mobni. Ar hodún asé de isma mutamakkin. Isma mutamakkin zodi tarkib ammar waki óile, tarkib ammar waki ón mani íba ekela no, íbar fúañti amel aiccé. Amele mamulore lare de héndilla amel aiccé. Amel aiccé de óile híba yó, híba murob de, isma mutamakkin. Noóile isma mutamakkin ó tarkib ammar wakiya noóile, ar uggwá lofzor dola noóile, ekela zodi fori táke de óile, hék tomá íba mobni bissukun. Añára to en hobar gór hoó fore Arobi mare, baitun no hoiyum, bait héng hoiyum. Kiyá uggwá de tolla. Rasta hoó fore ekela uggwá lofz, tarik. Sayyara, cubbak, engori óre añára sukun loiyóre foriyum. Ki ekela ekela uggwá lofz foródde óile, híba isma mutamakkin óileyó, sira zodi hoódde óile, hék tomár mobni bissukun. Cubbakun, baitun, hílla no foriyum. Ekela hoódde óile sukun loi foriyum. Zodi híbar tarkib ammar waki óile, híbar agottú uggwá zodi amel aile, hék tomár añára híba murakkab óiye, tarkib ammar waki óiye hoiyum, waki óile murob diya. Híbare zobor doinnare zobor loibo, zer doinnare zer loibo, fec doinnare fec loibo. Te añára de ehón foillám de hórkot cude zobor zer fec no buli hoóra. Wa alif ya ye ki bole? Hórkot bole. Tóile añára hoó bái hórkot sówa fai. Tóile hórkot sówa failam añára ya. Híinor erab hoó deri. Erab bil hórkot, erab bil huruf eriya. Erab hoó de ziín niki isma mutamakkin akérottú aiyóre lorasora ó, híinor erab hoó deri. Tóile erab tóile dui dhoilla asé. Hodún hórkot loi asé, hodún huruf loi asé. Zobor zer fec ya uggwá failam erab, wa alif ya, ya uggwá failam, sówa failam. Tóile añára asma mutamakkina maa ujuhi erab ka, ibá ki nokcá foredde eriya, ejmali nokcá eriya, ejmali nokcá óibo de eriya. Tóile isma mutamakkin 16 kisim foillám dua, híinore amatta, kitabi ammar ya cúndor gorí aní de eriya, íin kiyal gorí de eriya. Ek lombor erab. Rofa ba damma. Rofa ba damma mani fec doinna aile fec diyum de. Nosob ba fatha. Zobor doinna aile yó zobor diyum. Jor ba kasra. Zer doinna aile zer diyum. Tóile tiní erab solibo. Tiní erab loibo. Fatha, damma, mani rofa, nosob, jor. Tiní ai fare de, íba erab ína. Ho dhoilla isimot ai fare, tin dhoilla isimot mare, tiní dhoilla isim erab ai fare. Uggwá óilde mufrod munsarif sóhi. Añára mufrod foijjí to wahid eri, tosniya joma no deri. Munsarif mani gair munsarif no deri, munsarif eri. Sóhi mani akérottú ki nai, hórfillot nai, wa alif ya nai. Héndilla hodún isimore tiní erab di fare. Zaidun asé ya, gulamun asé. Iín ot tonwin aibo, tóile iín ot tiní erab aibo. Dilla misal ki dibo? Jani Zaidun, raaitu Zaidan, marartu bi Zaidin. Tiní erab aiccé to, tóile Zaidun, Zaidan, Zaidin. Gulamun, gulaman, gulamin, baitun, baitan, baitin. Ahérottún erab tiníwa fori faijjum añára. Dui lombor kella mufrod, munsarif, jari, majare sahi. Tóile mufrod óibo, tosniya joma no óibo, munsarif óibo, gair munsarif no óibo, jari majare sahi óibo, sahir kaim makam óibo. Sahir kaim makam mani ahérottún horfillot tákibo ya, wa alif ya. Tái baade ar maqobolottún sakin óibo. Sakin óile ekká bol fadde né, tiyai farotto, hétolla ibá sóiyi dóilla. Hétobare endilla misal ki, zabiyun. Ere ya aiccé ahérottún, yar agottún sukun óiye, bam mare. Dalwun, ahérottún wa aiccé, war agottún sukun óiye, lam mare. Nahayun. Te iínore hoóde mufrod, munsarif, jari, majare sahi. Héndilla lofz aró bicí nai né asé. E héndilla dóilla, hé dóilla, e rohimma isime yó tin erab loi fare. Zabiyun, zabiyan, zabiin. Fec dóinnare fec ói zaiboi, zobor dóinnare zobor ói zaiboi, zer dóinnare zer ói zaiboi. Jani zabiyun, raaitu zabiyan, marartu bi zabiin. Ere bi zibá asé zer de duwa. Ar uggwá tin lombor ota jama mukassar munsarif. Jama mukassara. Jama salem no ya. Munsarif mani gair munsarif no. Híyantu murad e muntahal jumu tinno asé diya, faalilu, faalilu, faallu, e tin uzon non munsarif mani. Rijalun, ya jama mukassar no ne, rajulun jama rijal, ya muntahal jumur uzon to ino hono, no, ya, tar munsarif. Amalor jama amal, kutubun, kitabor jama kutub, in jama mukassar to, ar munsarif o. Itara yó tin erab lo. Rijalun, rijalan, rijalin, amalun, amalan, amalin. Tin erab lo. Tóile tin erab solode ho dóilla isimot, tin dóilla isimot. Mufrad munsarif sahi, mufrad munsarif jari majari sahi, jama mukassar munsarif. Dui lombor mai, dui lombor erab hole hondilla rofa ba zamma. E fec dóinna aile fec aibo. Nosob wa jor ba kasra. Zobor dóinna aile yó zer ói zaiboi, zer dóinna aile yó zer ói zaiboi. Ibá hone, jama muannas salem. Jama muannase salem. Muslimatun, ahérottú alif ad lamba ta aiyé de endilla jama hodún asé duwa. Híinore jama muannas salem hoó de. Qanitatun, fa'ilatun. Endilla beci nai ne? Mu'minatun. E muslimatun hoiyóre ta uggwá lamba ta asé diya. Ibá mare fec ó ai fare, zer ó ai fare, zobor ai no fare. Endilla añára zedún niki isim dekíyum, iín amar morer fán añára zobor no dekíyum. Muslimatun hoiyóre hayat fura zaile no dekíyum. Tóile zobor no aiyé dóile ki goittám ela? Untú uite hoóde zobor de, zobor de, zobor de hoór, hoóde zoboror zaga amá ki diyum añára? Zer diyum. Tóile erab ere hoó asé, duwá asé diya. Rofa zomma loiyóre, nosob jor kosra loiyóre. Te erab hoó asé, duwá asé, duwá. Iín erab bil horkot no ne, zobor zer fec. Te ere duwá edire. Tóile ja'ani muslimatun, ra'aitu muslimatin, marartu bi muslimatin. Tóile buzílam de, kanitatun, kanitatin. Hílla duwá foriba jum deri. Te zindigir mare añára háiyate azu goillé yó kanitaton hoiyóre dui zobor, yáte ek zobor fori no faijjum. Hár uore zidún niki duniyar mare jama muannase salem asé hítarar uore. Noóile zomma di faijjum, kosra di faijjum. E hotá añárattún biccác gora foribó deri. Zobor hoóde ibá azu goillé hoi no faijjum. Toóu tui keén gorí doór dóile tui di faribi né, Arobi olaye kobul no goríbo. Keén ede foille bóle ere muslimattún hoói tui degói né, kintu Arobi olaye yián kobul no goríbo né, golot óibo. Tóile buzí faillám de duniya báñge fán, zomma de, kosra tákibo de, jama muannase salem hoóde inor mare. Tóile ya foijjum de 3 lombor. Rofa ba zamma, nosob wa jor ba fataha, uldo ói giyé mamala ya. Hálate rofa feñc diya foredde óile zomma loi diyum. Nosob adde jor doinna aiyédde óile fataha diyum, zobor diyum. Kintu tonwin honikka no diyum. Zomma dileyó tonwin no diyum, zobor dileyó tonwin no diyum. Íba honnúa? Gair munsarif. Tó añára zedún niki gair munsarif foijjum eriya, Umar asé, Ahmadu, Talhatu, iín óilde gair munsarif. Asbabe gair munsarif nouwan asé dua, nouwan iínottú diyan zodi ekkán zagat uggúa lofzot faa zaile, diyan sobob, duiyan sobob zodi uggúa lofzot faa giyé de óile, híbare gair munsarif fora fore. Ar ekkán sobob loi fare de honnún, alif moksura, alif momduda asé dua muannasot, ar muntahal jumu asé diya, e tinnán zagar mazé ar ekkán sobob no lage dua. Tóile Umoru ibá gair munsarif buli hoó. Tóile añára Umoru, Umora. Zindigi bór hílla fori zaiyum diya gair munsarif ore. Mane Umori, Ahamodi, Talhati, Zainobi, hílla azu goilleyó añára kosra fori no faijjum. Ar tonwin ó di no faijjum. Umorun, Ahamodun, Talhatun dilam keni, hon maribó ni? Beci maribó in, Aribolaye kobul no goribó in. Umori, Ahamodi, Talhati foillam keni? Fori faribi, tor gal beha gori faribi, kintu ki no óibo ham? Golot óibo. Tóile hotá gán mani loiyum de, gair munsarif hoi nam dóijji né, feñc doinna aile uggúa feñc diyum, zobor doinna aile uggúa zobor diyum, zer doinna aileyó uggúa zobor diyum. Tonwin hodin no diyum. Tóile gair munsarif hodin amáre zere no aiyé, tonwine no aiyé. Jaani Umoru, feñcor zagat aiccé Umoru, raaitu Umara, zoboror zagat Umara, ra ammá zobor dilam, marartu bi Umara. Umar ammár, bi Umar ammár ba ye zer de dua, zer ói no fare, ra ammá zobor diya foijjé. Tóile buzílam de iín óilde erab bil horkot, añára horkot di dua, zobor zer dilam diya. Tin kisím erab furaiyé, isim fañs dóilla furaiyé. Ya, ya, taire erab bil huruf né, erab bil huruf aiccé, 4 lombor ota. Rofa bowa. Rofa doinna, feñc doinna, untú aiyédde óile cúruttún, e lofz ibáre añára wa loiyóre feñc diyum de. Nosob ba alif. Zobor doinna aile alif loi dilam de zobor gua. Jor boya. Zer doinna aile ya loi diyum de añára. Iín erab bil horfi. Erab horfi. Horof loi erab diyum de. Er ki asé? Asmae sitta marufa. Sówa mochúr mochúr ki isim asé de híin. Híin ammá diyum diya. E sówa baade ono oinno mikká, hono mikká no loibo erab hín. Hálate rofa wa loiyóre, hálate nosob alif loiyóre, hálate jor ya loiyóre. E tini hálot solibo de asma sitta marufa hoó de híin ammá ruwa. Híin ammá soltiyó corot hokkán asé no. Ekkán óile ki mukabbara ówa foribó, musaggara no ówa foribó, wahid ówa foribó, tosniya jama no ówa foribó, muzaf ówa foribó, muzaf sára no ówa foribó, ende abun héng hoiyó, ja abun, ere ja abu, here wa di faribó niki? Baf aiccé héng ere, ere muzaf de no óiye. Muzaf ówa foribó. Tó muzaf óile hotá asé, yaye mutakallim uggúa asé de, wahade mutakallimor ya uggúa asé diya, híbar torof no ówa foribó. E sairgán corot faa gile, hálate rofa añára ki loi diyum de, wa loiyóre, nosob alif loiyóre, jor ya loiyóre. Abunore, hodilla añára, feñc doinna aile abu, aba, abi, akhu, akha, akhi, hamu, hama, hami, hanu, hana, hani. Er fomu no ya. Iyar minor wa bana lagibó. Fu, fa, fi, zu, za, zi. Tin dóilla gorí foriyum. Feñc doinna aile wa di felaiyum, zobor doinna aile alif diyum, zer doinna aile ya diyum. Jaani abuka, raaitu abaka. Alif aiccé no? Bar bade marartu bi abika. Tóile erab yián cúde sówa isim loi hás ói zaiya. Sówa isim loi hás ói zade héri yó corot hoán dibo de ki sairgán corot faa foribó. Sairgán fúañti faa foribó. Ekkán faa giyé arekkán faa no zaiya, yían no óibo. Tóile Toi de éilla no dile oinno mikká de foóñsibe. Beggún mufrode munsarif sóiyi boni zaibe. Yá fañs lombor taiyóre erafore homa féler. Rofa ba alif, mane fañs doinna alif, alif dibi de. Nosob wa jor ba yaye sakin makobol moftuh. Zobor doinna alif yaye sakin dibi, yaye sakinor agottú zobor dibi. Zer doinna alif yaye sakin dibi, yaye sakinor agottú ki dibi? Zobor dibi. Te házaf alif loiyóre nosob adde jor yaye sakin makobol moftuh loiyóre dahá dibo nokcá. Tasniya eggúa asé, tasniya hákiki asé diya. Rojulane, kolomane, kitabane. Ín tasniya hákiki no né? Jani rojulane. Jaye faile feñc de dua. Rojulane feñc kari di de. Rojula, lamot alif uggúa ze feñca. Ke házaf alif loi dua. Raaitu rojulaini, zobor di de, zobor honnó. Ya sakin makobol, ya sakin makobol lamot zobor asé diya, e yián bóliya hát nosofa. Iya zobor dilo diya. Marartu bi rojulaini, ere bi rojulaini hoódde ere ya, zer di de honnó, ya sakin niya, ya sakin agottú lamot zobor asé diya, yián óilde zera. Mane nunor ma, nunor dokkale, nunor zeriye, iba alok, iba bar kul hotá. Tasniya nun kosor ó dua. In hoó no forer. Kila de kilta muzaf ba zomir hoi dibo. Kiya? Kila de kilta zodi isimor torof zodi muzaf ó, yani inor bade ziba lofz aibo muzaf ilaibo. Te inore muzaf hoó fore. Kila de kiltar bade lofz ziba aibo híbare muzaf ilai hoó fore né, inore muzaf hoó fore. Te in muzaf óiye de, e inor muzaf ilai isim aile no óiya. Isim aile isim moksur era ó. Zodi zomir aiyé dóile to solibo dua. Kilahuma, kiltahuma. Tóile házaf alif laibo kilahuma, ere kila ma lamor bade alif asé to. Kiltahuma, ere tar bade alif asé. Kilai, lai, ya sakin lamor zobor. Kiltaihima, kilaihima. In óile halote nosofa. Bikilaihima, bikiltaihima hoiyóre ya sakin makobolottú lamor zobor asé dua, iba óilde joror alamot, zeror, zoboror alamot. Ar uggúa ki asé diya, isnane, isnatane, isnane, isnatane, ere ki iba? Isnane, isnatane ma alif asé diya, nun agottú no, iba óilde hát rofa. Isnaini, isnataini, ya sakin makobol moftuh dikir to, ere nunor ma zobor dikir, ore tar ma zobor dikir. Bi isnaini, bi isnataini. In erabil huruf solodde no ya, erabil huruf duitai failam. Só lombor ma aiyóre, hát rofa wa loiyóre, feñc óibo de wa loiyóre, nosob adde jor óibo de yaye sakin loi, makobolottú zer loi. Nosob adde jor yaye sakin, makobol maksur. Uggúa óilde jama muzakkar salem. Muslimuna, sajiduna, zedún lofzor ahérottú añára wa de nun dekíri. Beggún dekíle mane jama muzakkar salem wa horu. Hás gorí ism failor siga asé, ism mofulor siga asé, inor ma solode inwa. Ism fail adde ism mofulor siga. Mukrimuna, muflihuna, zedún niki muslihuna, mu'minuna, illa fail asé wa. Fa'iluna, qatiluna, sajiduna, qaimuna, taifuna, zaiquna, qailuna, bailuna, daimuna, saimuna, faizuna, abiduna. Ere diti táile dinbór diyattú nai aribo né. Hás ism failor siga de, ism mofulor siga mare in beci solode. Tóile hát rofa wa loibo no, ulu malin, e lofz ulu uggúa asé. Iyá uggúa lofz, cúdu uggúa lofz biya, ulu wa diya. Iyar baade muzaf ilai óibo deri, ulu malin. Amma te 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ere anctúa lofz asé buli hoór. Uqude samaniya buli hoór ba. Ín eriya. Anctúa wa uggúa nowa eri. E nowa baade ar zedún niki jama aibó. Jama muzakkar salem. Ogan aibó, furanti asé né? Nai. Tóile kúlasa jama muzakkar salem adde, ulu adde, 20 inor erab óibo de, hálate rofa óile wa sakin makabal mozmum. Hálate nosob mare ya sakin makabal maksur. Nosob adde jorom mare de, ya sakin makabal maksur. Ja'ani muslimuna, ra'aitu muslimina, marartu bi muslimina, ulu malin, uli malin, bi uli malin, fa'tabiru ya ulil absar. Ar hoiyé de né, 20 ta 90 foijjonto eri. 20 rajulan, 20 rajulan, bi 20 rajulan. Fori faillám, macállah. Iín beggún erab foillám diya, só kisim foijjonto, zobor zer fec asé, wa alif ya asé, iín añára sobe dekí zubane foriye faillám. Muúntu aiyér bóle añára tokdiri hoiyére mani loiyum diya. Hár lombore erab kiyólla, rofa ba takdire zamma. Tóile hár lombor mare rofa ba takdir zamma. Hár rofa takdire zamma loiyére. Zamma uggúa asé hoiyére mani loiyum de. Kiyólla? Híba rofar zagat asíle rofa ówa no foribó né? Jaa aiyé de rofa de. Jaa Musa hoiyé. Musa aiccé. Kiyá jaa fel, Musa fail. Fail hodin kiyó? Fec. Moful hodin zobor. Muzafun ilai hodin zer. Tóile fail óiye de óile hámaka zobor fec óiye de buzá no forer né? Fec añára mojburon fori no farir. Alifor uttú uggúa añára fec kengóri diyum? Alife horkot ló niki? Tói di no farir hísabe te añárattú ki gorá forer? Tokdiri hoó forer, mani lowa forer de, yián mare zamma uggúa asé. No dekíle zamma uggúa asé, mani lowa forer de. Tokdir mani mani lowa neri. Rofa ba takdire zamma. Hár rofa óde takdire zamma loibo. Nosob ba takdire fataha. Hálate nosob takdire fataha loi. Jor ba takdire kasra. Hálate jero kasra takdir loibo. Tin hálot takdiri. Lofz uwá zilla zilla táki zaibo de, no loribo de. Híyan mobni hoitam né? Híyan mobni no. Te mobni hoóde, mobni mazé ze sifot fa giyé, sifot fa no foribó né? Mobni hoóde ina ekkán ehtiyaj táa fore. Ehtiyaj de fa no za. Tóile ismo moksur. Illa ahérottú ki? Hára zobor ók, alif ók. Iba ismo moksur eri. Asan asé, Musa, Isa, ja'ani Musa, dilla táki, ra'aitu Musa, marartu bi Musa. Hon lojje né no lore? Ekkán failam. Ar uggúa óiye de gair jama muzakkar salem muzaf boyaye mutakallim. Nam dide hín cúnja nam diya. Kintu añárattú buzá foribó de, mufrode munsarif sóiyi asé de yíanttú loiyóre asmae sitta mukabbara foijjonto zedó dóilla añára izin fori félaiyi, híinoré zodi añára ki gorí, ei yaye mutakallim uggúa asé de, híbattóre ezafot gorí, iínoré muzaf banai, íbaré zodi muzaf ilai banai, hér honó erab no solibó, cókole dilla táki zaibo. Buzí faillám tó? Añáttun cúruttun mufrode munsarif sóiyi hoiyé tó, beggún maga kitabi, dolwi, baade rijali, muslimati, baade illa ki asé, masajidi, e hín eriya, e hó kisimere. Mufrode munsarif sóiyi, mufrode munsarif jari majari sóiyi, jama mukassar munsarif, jama muannas salem, asma sitta mukabbara. E fañs kisim eriya. E fañs kisim isim hínoré zodi añára yaye mutakallimottóre ezafot gorí dóile, hínoré ki hoó félaiyum? Gair jama muzakkar salem muzaf boyaye mutakallim. Hé, hoó félaiyum. En hoi baade yó hín tokdir solibó. Gulami, kutubi, abi, banati, masajidi, zedún asé eriya. Hín beggún tokdiri. Jani gulami, ya, ra'aitu gulami, marartu bi gulami, e lojje no hono, no lore. Tin bar tokdiri. Tóile tin hálot loi tokdiri asé duwaiya. Uggúa isme moksur, Age gair jama muzakkar salim mudaf ba yaye mutakallim. 8 lombor ma aiyóre rofa ba takdire damma, hát rofa takdire damma loibo diya. Nosob ba fataha lofzi. Hát nosob aile lofzon fataha dibo, dari zobor dibo, in nombore. Jor ba takdire kosra. Hát jor aile kella takdire kosra. Te hát rofa loi, hát jor loire, horkot damma de kosra takdir tákibo diya. E zobor ziba asé iba dahá zaibo diya. Al-qadi, qadiyun, da'in, ere ki ja'anil qadi, ere ya mare zomma dekír né, no dekír. Ra'aitul qadiya, ya mare zobor dekír, fataha lofzi do. Marartu bil qadi, dine dila no. Ja'anil qadi, marartu bil qadi, fara dine dila. Ere ya mare fes no di, ya mare zer no di. Kella, ya horfil lo to. Yar fore zomma e sokilo, kosra e sokilo, inore sakin gori felai dibo. Tóile ya aiyóre, 9 lombor de aiyóre, rofa ba takdire wa, hát rofa bole takdire wa loibo. Nosob adde jor, ode ya loibo, yar makol moksur loibo. Ziba ki jama muzakkar salim uggwá asé do, tosniyar hinde hoibálla tosniya lofzi no ne, ya mutakallim te zabo tóile, rujulaya, rujulayya, rujulayya, foillam to. E muslimuna ya asé de bare, tal tal gori muslimiyya bana felai dibo. Illa mu'minuna re mu'miniyya, mu'minuna, mu'minuna. Ki bana mu'miniyya. Bade katibuna. Katibuna mane lekóiya ókkol. Añár lekóiya ókkol hoór katibiyya. Ki bana hoór? Katibiyya. Dakhiluna. Górot dakhil óinna ókkol. Añár dakhil óinna ókkol hoór dakhilunare dakhiliyya. Ki hoór? Dakhiliyya. Dakhilunare wa no foribó, dakhiliyya. Mane zakiruna, zikir goríya. Añár zikir goríya ókkol zakiriyya. Ki bana foribó? Zakiriyya. Ei nilla bana diri. Ibare jama muzakkar salim mare yaye mutakallim torof ezafot goilla duwa. Héttu hát rofa takdire wa loi giyé duwa. Muslimiyya, boniyya, boniyya hoilla accíl, bonuna accíl, bonuna. Te bonuna yatte banaiyós, yatte ezafot goijjós, nunna ezafot zure fori giyói. Ware ya banai ya dan goijjós, boniyya. Mane añár fuain ókkol. Mukhrijiyya. Ya mukhrijuna accíl wa, niyoloinna. Mukhrijuna ya, añár niyoloinna ókkol. Añáre niyola doinna ókkol iri. Mukhrijuna ya, añáre niyolai doinna ókkol. Yar mukhrijiyya bana felaiyós. To tini hálot dilla giyói. Nosob marde, jor marde, ya dekír, ya makot moksur dekír wa. Hát rofa marde wa dekír ne no dekír. Tini mala tokdir hoóre diri. Ja'ani muslimiyya, ra'aitu muslimiyya, marartu bi muslimiyya, boniyya, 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 mukhrijiyya, mukhrijiyya, mukrimun, mukrimiyya. Te macállah buzí faillám. Tóile tosniyar erab, jamar erab, te tóile 16 kisima, 16 dhoilla isim asé deri. 16 dhoilla isim, iín beggún isim mutamakkin eri. Iín abar no dhoilla ki de de, erab de deri. Te incállah Allaye toufik dile, iín cúndor yad goijjón de mone raká foribó, noóile erab di no zainno añára.